Dva. To. Obitelj. Familie. Djed. Bedstefaren. Baka. Bedstemoren. On i ona. Han og hun. Otac. Barn. Majka. Moren. On i ona. Han og hun. Sin. Sønnen. Kćerka. Datteren. On i ona. Han og hun. Brat. Broren. Sestra. Søsteren. On i ona. Han og hun. Ujak. Onklen. Tetka. Tanten. On i ona. Han og hun. Mi smo obitelj. Vi er en familie. Obitelj nije mala. Familien er ikke lille. Obitelj je velika. Familien er stor.